Pamargin pileg wiadin pilpres ring warsa 2019, kaaptiang luput saking kawéntenan sara. Politik mangda nénten kacampuhang sareng agama, santukan prasida ngwetuang politik radikal. Ring pungkuran puniki kawéntenan agama majanten akéh dados pabligbagan krama. Rikalaning maosang indik politik majanten mangda luput saking parindikan agama. Punika taler rikalaning maosang indik agama mangda taler luput saking kahanan politik. Politik mangda nénten kacampuhang sareng agama. Santukan yéning politik kaingkupang sareng agama jagi ngwetuang politik sané radikal. Politisi Putu Pastika Adnyana maosang ring Undang-Undang Pemilu sampun kaunggahang yéning nénten kadadosang nguningayang indik agama, napi malih ngaonang agama anak tiosan. Rikalaning agama kaingkupang ring politik, sampun majanten dahat kaon kawéntenané. Ring agama madaging nilai kamanusiaan, budi luhur, nanging ring politik sané katuekang wantah sapunapi mélanin pabuat krama. Ipun nuekang yéning politik cerdas sampun majanten jagi ngamedalang pamucuk sané wicaksana. Buat saya itu politik yang tidak cerdas. Itu sama dengan, apa, provokator, begitu. Kalau buat saya, itu provokator dalam hal mencampuradukkan antara agama, sedangkan kalau dalam agama itu adalah kita dituntun nilai-nilai, apa, kemanusiaan, nilai-nilai budi luhur itu yang dituntun di sana. Sedangkan di politik ini adalah bagaimana mencari atau membuat aspirasi masyarakat, di mana kita bisa bekerja secara maksimal nanti untuk membela aspirasi masyarakat, baik itu di dalam lingkungan sehari-hari, dalam, apa namanya, legislatif. Nah, seperti itu. Diatur dalam Undang-Undang Pemilu dan diawasi oleh Bapilu. Ya, mari kita membentuk sebuah opini perpolitikan di mana berpolitik ini secara cerdas. Saya yakin bahwa ketika berpolitik cerdas, sudah pasti melahirkan pemimpin yang bijak. Itu buat saya. Ring Undang-Undang Pilkada sampun tinas kaunggahang yéning politik nénten dados madaging sara, pamekas ring paos 69 huruf B. Irika kaunggahang yéning ring masa kampanye nénten dados ngaonang kawéntenan agama, suku, ras, golongan, calon gubernur, calon wakil gubernur, calon bupati, calon wakil bupati, calon wali kota, calon wakil wali kota, wiadin partai politik sané matiosan. Agung Ria, Bali TV.